Nteto gukwana egento kere kere practical egento njena korete ande ngukwana kene kiomune kene kere nje binte bikonyora ma nje ngotaka okay nche monyo 19 egento ntege te pino koigwe ngana na ande egento na chete college kabundiswa ngatebura kibuno morali tobasa ko igwe ngana onyebwatibo genda bwerorera ebieko tiga koyungana ki omwana arangairi meru bono chandegete ngana ki ngomwana akarangairi kwangwe pige ngabona nchetegerera na akora njemuna na akora tetegerera na akora tekene njemuna na akora andi ndiko bangai tinje dire tigase nje ko bangai igona bato mushimo benga kanye sukuku yaerire esukuku karayara ngabwate pigi yane ngagana ngali chiskuru ngagana chiskuru isato ekere nyeroka yane arangere tuku meru Meru na cheto 2014 kana na leo kore road show ya Kenya Power na chete Meru ngare na bantu le bwata matundo sipi amatoko sipi bisukwali no bikali byo sipi nemete no ekare rie mera ekore temne betabana matoko chigoro ngakumingie gatabine mera ngare ngakeza umushyo mubenga ngagenda uchimate ga gochiroche mate ga ngaboli baga ngatebunga sawa ngatika details yora ane ngatiri yake ora ane nganyana ande roche yende ane ngatira nganyana ngatebunga bado ngende ngatika details ngatebunga sawa no rangeriwe omusho mobe na ga namba lero mbono mamire kana taranyo ali baga ndandozi nate binyero kata ndo chao ngo ndo report yesu ko ga guliro kuri skuru njokwege na kwa naimo kana baka ga skuru reke koroko Saint Michael Sister Michaela na era ba corna nyono mosisi tante bedirieta no mo deputy tante bedirieta by the way akyo ndeta yonte bedirieta nchena introduce anaro kwane gaswai ona kanyoro kakano tumwamete twanzipi etwai ko chistima chake amariogi tuai koro to thera ke bwana ya te ba bori ka ya batoke are haya bari batanga kinga ayo monto sciences vamos tamate STEM timet magana STEM nche tu tamata 844 vitebia STEM kyango kinche kwa pende para kutambua tuna bato bali tu achete kerazi wani kare kwa bwati rogoto magana ya shibishie okay ndu ebigoli bito kwa magana ya bigoli bara ba kontena bara korte kape wono kape nkumi kape linki kiro monto ne kagoli kiae na lio kaiga na gulirube nabate kwanza nimbwate ga shiringi ngego na kitokora sister bante ga shiringi eche bora chimatatu ngo chore umanye school fees lakini mbwate besa ngego bate ngasi aino muri muri mongaini na bachi besa chuna kana gochese bengi yabo ba umwane uniform mushimo bena na mwama gochaka to mwama ne nyaruka yane ngogoti yane ko kwa Abigail Chepkoech to achaga mara moja nche vitabu mnebona ngakinga dictionary bali getoro na kamusi ibinte tindikogora esengencha bana ba mwaba mna bagureta baba nene ebitabu mwana oneta ko rusukura ebitabu rina goreta abitige zukuru ngako tigera kai ebitabu nyoro mwana okwagoreiro mwana esku ebitabu tigagende skuru abisomere biye bono dictionary amona kamusi bitabu amone nebukweria ebitabu biri bitato mbyanya go jenjange myaka 6 ligo 8 go sikyango gojimo mbyanya go chenje ebitabu bitiga bana basome bamanyenga bamwe mbale go chimaye onya bana babakore no makogoti konyo moiri ora no mate yako ina ni tabatali abachukuru mbaje bai talia yako irirani so tiga konya gokora gitenya gwe chandeka tegonya go chandeka nga ngomwana urangeri gwa segetenga bono kumetie konya koyia matumbo konya gokora igente getangani karara gora for figure ere skuru ende yonsi gora kamusi nyoto buwati kose saba kamusi kanya kogora kanya ko saba bebe omanye kako gande days skuru gose boarding omanye bitabu bira bitake dictionary Oxford eseti Oxford yako wale eseti ili asiringi 80 Olexo eseti ya shilingi 250 nayo rasarire ko ira bane secondary yakogore bintu bya chwakali okogora gento gya 30 babungo mwana ngane skuru ko okogora mwana sandaki ngana inga junior secondary emige tata oni none mbuli gabo goriro mwana ekoro teki ya pata kai ano ko manya ekoro to gya pata ngo tari advertisement ine lakini le ekoro teke kongu ege ko iro mwana emiaka none ebere
Mate tukale tu kobeke bikoro tekero Yesu kuna ndo kobeke bikoro to kobeka matomo tukema weza. Abegete akini babanje no mungaini orengake na talio bungaini go bungaini bwa kinda tebe no ringa tu amenya tekericho so baba ngokora alengeki baba nkori alengo musara nali kira aleko tole chai ba minto nyagosira monika kero ngotora alenge chai so baba kira advance nkori alengi pesa bono nje bikoto mbegete bitanga ne chitanga na ndia begete nande turiko beka ofio ko beka chipapili yo gojeka dis alengira asisa to that was back in 1985 nande obo maine ko kwano maine waja sai obo maine bwa Yesu Kristo lito kwere musaraba by class 3 na manyete left and right ke kono teke buida ke ko gozoida ona lengo mungaini erami eri abirire gali se chirami chigwe twale sinara go ari ko maili 3 no twale kwanda twachikuya mabere bosigizi bono nko enda na erami eri abirire na nyirusi nacha na ke kiara kiane giokorio bono rami eri jale ko ruraisa alafu ne tangeri ne nanye na kora kine nanye sambiriri ororo bono manyete kiare ke erangi yesere erami yesere no nko beke ko true story. Nakumbuka kama jana 0741 583878 kwanga nanga mwananchi challenges to gwetera muna bayibuli koira abana esukuru